lugema, ma usun seda, et need ajakirjandusest on võimalik neid kõike täpselt teada saada ja selle järgi talitades ja joondudes me saaksime sügisel võib-olla nii kaugele, et need tööstusettevõtted, kus Eesti taluniku toorainest tehakse kaup ja mille kaudu see kaup müüakse niivõrd soodsalt, kui see võimalik on maha, et see tööstuse pool saaks samuti talunike kontrolli alla. Talude heakorra võistlus ei ole Eestimaal uus üritus, kuid eelmine toimus 53 aastat tagasi. Seega siis vanade traditsioonide taaselustamine. Täname firmat aktsiaseltsi Estko, kes pani välja meie kahele talule pesemisvahendid. Teie peret on autasustanud keskkonnaministeerium, kui eriti lapsesõbralikku ja keskkonnalembelist peret, koos ministri käskirjaga ja teile kuulub 1000-kroonine eripreemia keskkonnaministeeriumilt. Palume siia Märt ja Viive Olt Männikutalust Ida-Virumalt. Väga pilt, jah. Andrus ja Leili Weber, 1000 krooni parima äriprojekti eest. Ja teine hea asi, mis tal veel on, ära unusta, on see, et see on ka selle mulla vreesi eest. Vaata hästi, vaata veel korra. Ma nüüd annaks natukene sõna Lehtse valla vanemale Kaupo Tõrukesele, kes tutvustab võib-olla Lehtse valla olukorda. Lugupeetud kontserdikülalised, lugupeetud publik, ma ei taha pikalt teie tähelepanu vaevata. Ma tervitan teid, et te olete sellele üritusele nii rohke arvuliselt tulnud. Ma tean, et siin on lausa rahvusvaheline seltskond koos. Soovin teile palju erksust näituse jälgimisel osalemist
meie üritustel. Olete täna siia kokku tulnud selleks, et näidata üksteisele, mida te olete teinud, võrrelda saavutatud ning ühteist kindlasti juudegi õppida. See on tänaste talupäevad üks eesmärk. Kui aga eeden Eesti talu, siis ei ole ka Eestimaal lootust. Need, kes täna siia kogunud on ja hakkasid rajama Eestis esimesi talusid. Kõhklusi oli palju, raha oli vähe ja kõike muud ei piisanud. Kuid täna me võime siiski tõdeda seda, et Eestimaal on tekkinud täiesti kindel talumeeste klass. Talumetsaliit viisid läbi sel suvel talumetsade majandamise konkursi. Metsamaade otstarbekas majandamine on varem ja on ka nüüd olulise tähtsusega majanduse arend. Aga austatud peaminister, austatud talupäevadest osavõtjad, austatud künnimehed, tere tulemast Jäneda maile, tere tulemast kõigile, kes usuvad Eestimaa põllumajanduse tuleviku ja kes oma tegudega tõestavad, et me oleme võimelised konkureerima ka Euroopas. Arvo ja Lii Kogerman, Prillitalust, Hiiumaalt. Teile kuulub Eestimaa talupidajate keskliidu tänukiri, rahaline preemia Maapangalt ja kingitus. Annan sõna künnimeistri võistluste ning talupäevade lõputseremooni avamiseks Eesti Vabariigi põllumajandusministrile härra Leetsaarele. Nii künnimeistrit kui teisele kohale tulnud künnimees. Künnimehele võimaldatakse osavõtt 1995. aastal Keenias toimuvatel maailma künni meistrivõistlustel. Tere kõikse rahvas, kes täna siia Iitse Jänedamaile ühe kena suvepäeva veetmiseks on tulnud. Teist aastat järjest juba toimuvad koos talupäevadega ka künnivõistlused. Austatud Eesti Vabariigi neljandast talupäevast osavõtjad, austatud taluperenaised ja taluperemehed, mul on hea meel tervitada teid Eesti Vabariigi valitsuse poolt ja tervitada teid
ka tänase valitsuskoalitsiooni poolt, kus üks kolmandik kohtasid kuulub talurahval. Osavõtjad, talu perenaised, talu peremehed ja külalised. On väga tore, et juba on kujunenud traditsiooniks siin kaunis jäneda Eesti südames ja suve südames tulla kokku, vahetada mõtteid ja võtta mõõtu naabrilt, naabri valla ja naaber maakonnamehelt küll künni, küll teiste nii tõde tähendab raames. Siin Järvamaa pinnal üle 300 Järvamaa taluliidu liikme nimel. Arvoisa herra pääministeri, herra puhemies, arvoisa talonpoikaisjärjestön niin luottamushenkilöt johto kuin virkamies johto, arvoisat viljelijät, sisarit ja veljet. Austatud peaminister, austatud volikogu esimees, austatud külalised, austatud kõik kohalolijat. Minulla on ilo tuoda suomalaisten talonpoikien ja MTK:n tervehdyskokoukseen maataloutta käsittelevään näyttelyyn. Minul on rõõm tuua Soome talupidajate ja Soome põllumajandustootjate keskliidu tervitused teie kooselekule ja põllumajandusnäitusele. Lugupeetud talupäevadest osavõtjad, austatud maaomanikud ja õigusjärglased. Suur suurtalule. Piimakarja talu, kus laud lõpuni väge ehitatud. Vastab tehnoloogilistele ja keskkonnakaitse nõuetele. Elukorraldus, kus oskuslikult ära kasutatud kolhoosikorra pära. Tasakaalustatud areng, mõõdukas, planeeritud elulaad. Teile kuulub Euroopa looduskaitse aasta raames keskkonnaministeeriumi poolt, preemia ja teine koht. Aplaus tugevamaks! Neljandad talupäevad lõppenud. Lippu ma palun langetada Eesti künnimeistritel. Ja.
Eestimaa talupidajate keskliidu esimees härra Ain Villems. Teile tere tulemast Eesti viiendatele talupäevadele. Mul on tänasel päeval hea meel näha taas oma selja taga põllumehe põlise töö kõige algust, kündi ja tele tegijaid künnimehi. Ja need on täna taas reas üle 10. See on hea. Talupäevadest osavõtjaid tervitab Eesti Vabariigi peaminister härra Tiit Vähi. Austatud talupäevadest osavõtjad, mul on hea meel Vabariigi valitsusjuhina teie viiendatest talupäevadest võtta osa juba kolmandat korda. Ma tervitan teid Vabariigi valitsuse nimel, soovin teile ilusat ilma, rikkalike saake, õnne teie peredele, tulukust teie taludele. Tavaliselt on põllumeestel kaks asja, millega nad ei ole päriselt rahul. Need on ilm ja valitsuse tegevus. Ma usun, et viimase nädala päikesepaiste siiski lepitas põllumeest ilmataadiga ja usun, et kui me täna siin jänedal talupäeval läbi räägime, arutame põllumajandusprobleeme, siis me saame ka neid äikesepilvi Toompea kohalt eemale peletada. Soovime ju mõlemat ühte ja sama eesmärki, teie seda, et teie talu areneks, tuleks tulukus, tuleks kasum ja meie, et areneks edasi terve Eesti riik. Tervitame kõiki talupäevadest osavõtjaid täna 27. juulil viiendatel Eesti talupäevadel siin ilusa jäneda looduse all. Loodame, et päikese paisteline päev, mis täna meie kohal ilusti paistab, kestab veel mõne nädala, et kõik need talunikud, kellel on veel heinad tegemata ja kellel on söödaga probleeme, jõuavad kõik oma mured lahendada enne sügisvihmade algust. Peade kohal lepib talupäevade lipp, see lepib siin juba viiendat aastat. Ja iga aastaga läheb see üritus aina suuremaks ja osavõtjaid tuleb juurde. Thank you.
vestluskaaslaseks on Eesti Lambakasvatuse Seltsi tegevdirektor Taivo Hirsnik. Kas te saate meile öelda, missuguses seisus on praegu Eesti lambakasvatus? Nii nagu see kogu põllumajandus, nii on ka lambakasvatus küllalt kehvas seisus ausalt ütelda ja lammaste arv on aasta-aastalt pidevalt vähenenud. Aga siiski on jäänud entusiastid, kes peavad meil lambaid ja tänu jäneda põllumajandusnäitusele oleme ka siia toonud välja ilusamad tõulambad Järvamaalt ja ongi kohal Aravete osaühingu tõulambad, keda saavad siis näituse külastajad näha kui ka osta. See on härra Saveli, Eesti põllumajandusülikooli professor ja Eesti tõuloomakasvatuse liidu president. Kuidas on seis praegu Vabariigis tõuloomadega? Küll on raske vastata. Meil oleks kindlasti olnud seis hoopis parem, kui ta tegelikult praegu on, sest loomade arv on vähenenud. Kuid see loomade arvu vähenemine on toimunud stihiliselt paljus, sest lihtsalt ei ole tingimusi loodud loomakasvatajatele, et oma toodangut sobiva hinna eest müüa. Ja kui sinu tegevus ei too talusse, ühistusse, aktsiaseltsi raha sisse, siis paljud loobuvad selle. Aga tõuaretus on Eestis niivõrd pika traditsiooniga, et meil ei ole üldse probleemi sellest, kas meil on tõuloomad või mitte. Me on kõik tõuloomad, kuid ja valik oleks saanud olla hoopis range, kui see oleks saanud sihipärane. Me oleme kaotanud üle kolmandiku lehmadest. Me oleme üle 200% kaotanud sigade arvust, sest on järel veel vaevalt üks kolmandik sigadest. Lammaste arv on ammu tohutult kahanenud, nii et kui oleks õige võimalus olnud valida, siis oleks jäänud väga kõrge aretusväärtusega loomad meile alles. Kohaliku inimesega, kes on väga tuttav antud olukorraga ja näinud paljusid talupäevi. Missugused on arvamused selle aastast talupäevade kohta? Haruldased, sest et Eestimaa ilmajaam ei lubanud meile mitte midagi head, aga seekord läks jälle kõik täkke nii nagu eelmisidki talupäevad ja ma usun, et vihm, mis kummitab meid siin terve tänase päeva, tuleb homme ja pärast lõunad siis, kui talupäevad on läbi. Need olid väga-väga head ja huvitavad soovitused ja me loodame, et ilmadat võttis neid kuulda. Me täname teid ja soovime teile kõike ilusat tänastel talupäevadel kuni nende viimase minutil. Aitäh! Me tülitame teid talupäevade televisioonist. Meil on küsimus, et kuidas siis tänase päeva kodumaisest lihast tehtud šašlõki müüka läheb? Väga hästi läheb. Maa inimesel meeldib maa toite. Rõõm kuulda. Üldiselt räägitakse, et ikka seda kohalikku sealiha pidi nii palju väheks jääma, et täna me ei jätku, aga paistab, et siin Vardas on teda veel küll. Jaa, me ise kasvatame Mulgimaa liha. No jah, Mulgimaa on suur lihakasvatajate riik küll, nii et loodame, et teil ikka edaspidi käest läheb. Loodame ise ka. Näete kõige kuumemas säripiirkonda ja ma arvan, et see piirkond võib olla isegi täna kuumim terve Eestimaa pinna peal. Mõõdmetelt, kui vaadata, siis ei jää see praegu alla isegi mitte kadaka turule. Läheme mõninga müüja juurde ja vaatame, kuidas siis täna näripäev on kulgenud. Oleme jõudnud nüüd meie suure kadakaturu kõige viimasesse lõppu ja siin on üks õnneloosi kiosk. Vaatame, mis meile siit räägitakse. Tere päevast! Me oleme siin jäneda kohalik väike televisioon ja meid huvitaks niisugune asi, kas täna mõnel inimesel suuremat õnne ka on olnud? Ei ole just. Kas on rahvast vähe või... Või seda visi, aga... Aga ei ole usku võidusse neil. Vähemised võtavad. See on küll halb, inimestel usku võidusse pole, aga no ei tea, miks seda, millest see võib olla tingitud. Ei tea, ma arvan, et raha puudus. Selge, aitäh! Veel majandi tänab sovhoos tehnikumi lõpetajatel, kes on juhtunud täna siia seda näitust ja seda neid talupäevi külastama. Kuidas siis on jäneda muutunud nende aastatega kui sellest ajast, kui on saanud lõpetada see kaunis tehnikum? No muutunud on ikka üsna palju eriti tehnikumi osas.
ilusamaks on läinud ja kaasaegsemaks loomulikult. Seda on tore kuulda. Kas oli sellest tehnikumi lõpetamisest ikka kasu ka? No eksest ikka kasu oli loomulikult. Nii juht kui teist sai ikka tarkussid. Kui elus on aidanud, siis on kasu ikka olnud? Jaa, loomulikult. Soovime edu ka edaspidiseks. Aitäh! Aitäh! Ja nii ööl on sõna jalad õites, metsa algus kõrge heid. Lapsed, sinna minna võite nii kui... Teetame mitte rohkem kui 10 minutit üle ja iga üks saab ainult 2 minutit. Palun proova rätselt seal nurgast. Ühtsetel ja põllumajandusel on raske, tarbijal on sellest kerge. Ma ei saa sellest aru. Ja see vastus võiks olla tõesti nii. Kui 1992. aastal viidi sisse Eesti raha, siis selle raha kurss. Eesti Vabariigi peaministri härra Tiit Vähi käest, mida on tal öelda Eesti talupäevade korraldajatele ja nendest osavõtjatele? Suur aitäh ja edu kõikidele põllumeestele, edu, jõukust kõikidele taludele, kõikidele majanditele, kõikidele ühistustele ja aktsiaseltsidele. Suur tänu! Partneriks on Eesti talupäevade peakorraldaja härra Ennomust. Esimene päev talupäevadest on möödas. Kuidas on teie arust tulemused? Tulemustega ei või kunagi rahule jääda, alati saab paremini. Ise teame me ju kõige paremini, millised need talupäevad on ja millised nad võiksid olla, aga oleme teinud täpselt nii palju, kui me oleme suutnud ja järelikult sellised me siis oleme ning talupäevad on just täpselt meie nägu. Vanajumal on ka hoidnud, nii et ilm on väga ilus, loodame, et homme on samasugune ja kas on homsel päeval oodata ka midagi niisugust, millest täna võiks veel rääkida? Ja homsel päeval on vast üks niisugune tore üllatus väikesele perele. Nimelt homme on Lehtse huvikooli poolt korraldatud teatrietendus, mida võiks tulla lapsed vaatama. See algab kell 11. Tore! Nii et täna on esimene päev on saanud õhtale. Ja homme alustame otsast peale. Loodame, et ka homne õhtu tuleb ja meil on mida meelde tuletada kuni järgmise aasta talupäevadeni.
28. juuli 1996. Kätte on jõudnud teine, seega viimane päev sellel aastal, kus Vabariigi talunikud ja põllumajandusega tegelevad inimesed on kokku tulnud siia jänedale. Õhtu oli raske, Anne Veski lahutas meelt. Peale seda toimus disko, mis lõppes alles nüüd paar tundi tagasi, poole kuu ajal hommikul. Nii et nagu näete, rahvast on hästi vähe liikumas, aga loodame, et paari tunni jooksul kõik uuesti üles ärkavad ja alustame seda päeva sama reipalt, nagu tegime seda eile. Te kuulate talupäevade raadiot sagedusel 90,2 MHz. Kell on nüüd 12:26 minutit ning nüüd veel veidi teateid. Tähelepanu perenaised. Kohe mõne hetke pärast kell 12:30 minutit on algamas õhugrilli esitlus. Õhugrill on selline köögi abiline, mis palju teie eest köögis ära teeb ja aitab valmistada väga tervisliku toitu ilma rasvata ja ilma veeta. Esitlus toimub spordihoone nurgal, täpsemalt selle nurga juures, kus asub Valio jäätise kiosk. Kuulate jäneda talupäevade raadiot lainepikkusel 90,2 MHz. Head talupäevade külalised ja head kuulajad, kes te olete praegu siin jänedal oma kodudes. Teeme muusikalisse programmi väikese pausi, sest talupäevade raadio stuudio külaliseks on jäneda talupäevade projektijuht härra Enno Must. Õigupoolest olen külaline siin stuudios ka mina, minu nimi on Allan Hook ja oleme siin selleks, et rääkida jäneda talupäevadest. Ilmselt on ka tänavused talupäevad hakkamas jõudma oma lõpusirgele. 2,5 tunni pärast toimub talupäevade lõpetamine. Me meenutame mõne sõnaga neid talupäevi, mis on läbi aastate siin toimunud. Nimelt sel aastal on ju juba
viiendad järjekorras talupäevad. Enno Must, mis moodi talupäevad jänedale tulid, kuidas see meeldiv komme traditsioon alguse sai? Tere ka minu poolt kõigile, kes te mind siis nüüd hetkel kuulete. Ja küsimusele vastates võin öelda seda, et 5 aastat tagasi siis Eestima talupidajate keskliit leidis ja väga õnnestunult leidis, et oleks vaja aktiviseerida siis kohalike taluliitude ja kõikide talunike põllumajandustootjate igapäevaste elu ning tuua neid nõuandele natukene lähemale, tutvustada, mis on nõuanne ning pakkuda sinna juurde kõike seda, mis teeb selle päeva natukene kirkamaks ja värvilisemaks ja huvitavamaks. Sel aastal on siis järjekorras, nagu öeldud, 5. talupäevad. Kuidas talupäevad on arenenud, kasvanud ja milliseks nad on saanud tänavuseks aastaks? No ikka siis paigale ei jää ju mitte miski ja ega ka ei ETKL, ehk siis talupidajateks kliit, ega ka jäneda seisa paigal. Ning koos selle kõigega on kasvanud ka talupäev. 3 aastat tagasi tuli talupäevadele selline suur valdkond nagu künnimeistrivõistlused. Seda siis, nagu ma ütlesin, oleme juba 3 aastat ühes koos teinud ja ma tõesti loodan, et edukalt, kuna siin siis võitjaks pärjatud mehed on maailmameistrivõistlustel edukalt võistelnud ja mul ei ole põhjuhelda selle aasta võitja saab edukalt omad võidud või siis vaod küntud ka maailmameistrivõistlustel ning nagu paljud nende talupäevade ajal võisid aru saada, on juurde tulnud täiesti uus valdkond jällegi 1. aastat. See on siis tõuloomade näitus. In every color there's the light. In every stone sleeps a crystal. Remember the shaman when he used to say, man is the dream of the dolphin. Võim olemas, et nad ka alati endale ilusa ilma oskavad välja kutsuda. Te olete erand lootuses ja see lootus on teile aidanud edasi elada, on aidanud edasi võidelda oma talukultuuri, oma põllumajanduse ja oma Eesti riigi heaks. Jäneda main, sest see koht on juba 6. korda selleks piirkonnaks, kus me tuleme kokku, et puhata natukene peale kevatöid, peale heinategu ja võtta hoogu sügisesteks töödeks. Põllumees vajab, et oma asjadega hästi toime tulla. Ja ma usun, et need nõuandjad, kes teid ootavad täna jäänud õppenõuandekeskuse ruumides, nendes klassides, ei saa mitte lihtsalt rahulikult istuda, vaid sinna jätkub kogu aeg neid tootjaid, kes me tahame nende käest teada, kuidas toota, mida toota ja kuidas seda kõige paremini ja kõige efektiivsemalt teha. Sellel aastal on palunud ka ise saanud hakkama ühe ettevõtmisega ja ka täna õhkete näituse platsil vaadata juulikupäeval.
Täna ja homme selgitatakse Eesti künnimeister ja kaks paremat, kellel on õigus osa võtta tuleval aastal Saksamaal, Bayeris toimuvatel 45. ülemaailmsete künnimeistrustel. Kuigi Eesti ja üldse maaviljelus ajalugu ja põld on inimest toitnud ligi 3000 või isegi enam aastat ja põhiliselt selle aja jooksul oli see toitja kõblas ja tänapäevani on ju tehnoloogia arenenud nii kaugele, et keerulisi mehhanisme juhivad juba elektroonsed seadmed, aga vaatamata sellele on künn ja ade säilitanud ikka auväärse koha. Need läksid maailma juba enne iseseisumist nimelt 89. aastal Elmar Veski ja Urmas Lees, kes viisid Eesti künnikivi sealsetele siis Norras toimunud maailma meistrivõistlustele ja Kverlandi tehase lähistel, kellel on võimalus Norrasse minna, neil on võimalus siis seal näha ka Eesti künnimeistrite poolt asetatud künnikivi. Maa osavõtja maa kivi, siis paremad kündjad saavad oma neid võistlusi austavad ja avavad tavaliselt vabariigi presidendid. Nii, noh, loodame, et ka Eesti põllumehe populaar eriti künnimeestele külma närvi, edu ja õnne. Sõnavõtud ja tervitused on ema, isa ja lapsed Harjumaalt Urga etnograafia talust. Südamesse ja eks need päevad juba selleks mõeldud ongi, et natukene aeg maha võtta. Natukene Arvi Talu liidus. Tema ülesehitus on selline, et Talu liit kui ise keskaparaadina tegutsed organisatsiooniliste küsimustega, üldküsimustega ja sinna juurde on loodud siis Arvi Talu liidu nõuande keskus, kelle põhieesmärk on teha välja õpet, täiend koolitust ja kaks aastat või järjest ja ta jätkub talu peremeeste, perenaiste välja õpet. Teine selline osa, mis taluliidu juures on, on aktsiaselts Kinnistu, kes tegeleb väga problemaatilise küsimusega, see on maa ja inventariseerimine. Kõik te teate, kuidas see
välja näeb ja kui palju neid kive ja kände tuleb enne ära teelt koristada, kui jõuda omandini. Ja kellegi ei maksa solvuda, et tema järjekorda ei ole välja öeldud. Me jõudsime teha kolme esimesel, vahe ülejäänud, viis järgnevat on aga nagu kohale jaotamata ja Eesti Erametsaliit ja Talupidajate Keskliit tänu meie headele sponsoritele on võimeline andma ka väikese meene nendest osa parimateks tulnud tele. Kõik üks maa ja mida me seal kasvatame, sellel ei ole erilist vahe. Kahjuks praegu suuresti väär ja siin on vaja tõesti leida õigeid suundi, õigeid vahekordi. Minister, kes nüüd on aktiivsel tasand ka teasta esikoha. Palun. Vastu võttis täna tuli noor tedel. Ära tedel ise on. Ma ei tõdu. Teise koha auhinna poolt oli ka sponsoreerimas aktsiaselts loodus. Kolmanda koha saavutas Lääne-Viru maakonna Vinni valla metsatalu talunik Lembit Laks. Raames viidi läbi veel teine võistlus ja see on siis talu toimiva külasüda. Osavõtjaid võistlusel oli 15, igast maakonnast võttis osa maakonna võistluse võitja. Ja alustame konkursi talu toimiva külasüda raames läbi viidud võistlusega. Keda siis autasustab külaliikumise toetamise programmi poolt härra Elmut Allema? Pikka juttude talude kohta me rääkima ei hakka, need ilmuvad ka ajalehtedes. Kuid neid kõiki talusi ühendab aktiivne küla- ja vallaelus osalemine.
Saaremaa. Kaasaegne otstarbeka planeeringuga ratsionaalselt korraldatud piimatootmistalu. Talus on ehitatud ruumid õppepäevade pidamiseks ja muude külaüritiste tarbeks. Ja palume siia Järvamaa. Loomalt on kujundatud vana ostutalu, mida ilmestavad uued tootmishooned. Piimatootmise teraviljakasvatustalu, kus on hästi korraldatud ümbertöötlemine ja turustamine. Talumaja. Talupäevade juttu.
väga hästi. Kuue kuuga kätte saab. Ja 100 kilose sea sünnist kuue kuuga. Siit on korralikult tahtnud. Mina olen ise siin andmed olemas, et olen kui siis, kes on siis osakond, siin on 3-5, kes on aastat 11 sigu uurinud, konsult, kes käib mööda maakondi ringi ja asjadega tegelevad ja vaatab selle poole. Ja andmed on olemas, et meil on võimalus teha kontrollisüsteemi, me kontrollime ära loomad, et palju kulud üles sõnetusid, mida kui indeksid. Siga on hea, siga, lihtsalt on tema ära ka veel. Kas võib anna siis neileks kokku maasiga ja see meie see suur valge siga, see on korralik kui ämine. Aga seal on, kas on tegelikult Mida? No küsi onu käest. Küsi onu käest. Kuule. Presidendile härra Ants Laansalule. Nii, lugupeetud võistlejad ja külalised, võistlus meil õnnestus. Eile viht küll katkestas ja selle tõttu panume täna vabandust, et me püüdsime eilset tegemata tööd vähemalt nii suures ulatuses järgi teha, kui oli võimalik. Ja see meil ka õnnestus. Nüüd selle tõttu me oleme natukene ajagraafikust maha jäänud. Ja väga asjalikult abis oli siis Enno Musta ja teisi, kes kõik ja ka võistlus õnnestus. Kohtunike kolleegium on oma töö teinud ja järgneb siis paremate autasustamine. Ma arvan, et täna ka sponsorid
siin eriti ka tammel ja tuli ja nüüd järgmetud algavutanne ja ma palun võistluste kolmanda koha omanikud, autasus Vilja Pärja, rahalise auhinnaga 750 krooni ja diplomiga. Eesti künnimeistri võistluste teise koha omaniku, autasus oleks Vilja Pärja, 1000 krooni ja diplomiga. Saame neid autasust kätte anda. Villo Pilbok. Parim kündja Kõrrepõllul Raido Kunila. Parim noorkündja Kaspar Järvala. Terveiset Suomesta. Minulla ja ilo antaa nuorten sarjan mestarille tämä pyntölautanen hänen voitettua nuorten pyntömestaruuden. Minä onnittelen häntä. Hän on tehnyt hyvää työtä ja toivotan hänelle hyvää jatkoa. Ja saajad on Eimar Vares ja Jaak Varri. Lohutusauhind antakse Märk Kirile. Palun. Tuleval aastal septembrikuus Saksamaal, Bayerimaal ja õiguse sinna sõita saavad siis Villo Vilbok ja Raido Kunila. On sujunud koostöö väga hästi ja loodame, et see jätkub ka meil tuleva aastal samas vaimus. Mul on meeldiv teile teatada, et ka maavalitsused tänavu valutasid natukene südant, et sponsore... Kaks asjalikku ja toredat päeva on mööda saamas. Kuidas iseloomustada kuuendaid talupäevi? Arvan, et see oli kõige osavõttu rohkeim talupäevad ajaloos. Kes olid eila jäneda vahel liikumas, võisid kindlasti selles ka ise veenduda. Oli suur huvi ka tõulooma näituse vastu ja suur huvi tehnika vastu. Talupäevade raames on kätte saanud auhinnad parimad Eestimaa talud 97, paremini heakorrastatud metsad taludes 97, ja äsja said oma taudasud kätte parimad kündjad. Me korraldajatega mõtlesime, mis võiks küll olla selle põhjuseks. Võibolla on siin pisut huumorit, aga võibolla ka pisut tõtt,
aga tahan teid informeerida sellest, et esimene peaminister, kellele on saadetud kutse talupäevadest osa võtta, jättis selle kutse vastu võtmata. Nii siis esimene talupäev ilma peaministri osa võtta. Nii et ka selles mõttes need päevad lähevad ajalukku. Lõpetuseks tahan tänada kõiki külalisi, kõiki osavõtjaid, sest ilma teie osavõtuta ei oleks ju meilgi siin midagi teha. Tahan tänada kõiki firmasid, kes tulid välja pakkuma oma toodangut. Tahan tänada kõiki konsulente, kõiki nõuandjaid, kes nõuandsid. Tahan tänada kõiki korraldajaid. Ja esmajoones Jänede õppe- ja nõuande keskuse juhtkonda ja talupäevade peakorraldajat Enno Musta. Künni meistril 1997 ja parimal noorkündjal. Palun. Koduteed kõigile õnne teie peredesse. Kõike head. Ja kohtume taas aasta pärast Jänedal. On saanud Jänedal talupäevad jällegist ajalooks. Ning lõpetavad oma töö ka siin Kuma Raadio ning Jänede talupäevade raadiosagedusel 90,2 MHz. We'll be right back.
Ja mul on väga hea meel, et kohe algab selles tantsusaalis üks tõeline tantsuõhtu. Mu daamide herrad, kallid sõbrad. Järgmine on saabunud Eesti tantsuõhtute elav legend, sõna täht hõbehäälne ja karukäeline herra Mati Luude. Sinna on, mul on väga hea meel anda teile mikrofoni üle ja edasi jätkame juba tantsu rütmides. Tere õhtus, lugupeetud jälle rahvas. Meil on suur hea meel olla teil täna siin külas. Ja tantsitud on käinud mitte tundi, ma ei tea, mida mõnus. Nii kõrgus ülemus ütleb. Nüüd siis oleks valmiski. Üks noormees räägib, et me oleme tund aga ülemus jäänud, aga me teeme selle tasa. Me teeme 15 minutit üle. Ja pakume siis kõigepealt teile väikese valsi. Loodan, mehed on nüüd kallid kõik või korras kõik. Need siis Kustas valsi ja kõik laulume tantsime. Ja te võite siin mitte teha. Meil on siin palju lavale ja me ei saa kuskil minna, aga saa tarvil taga. Me siis soovime teile ilusat õhtud ja kohe tuleb Kustas valsi. Thank you.
Üks kestest käpärist. Tõrgab. Nii. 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 Nii.